Tangina, delete ko to. Reg kayo, reg ah. And she said she's from Hawaii. Arte You know nyo, what tanga speak yan. in Tagalog? Ina mo. Tangina mo. Oo, tangina mo daw. And she said she's Simula ran PH, sabay na nangyari ang mga pangyayari. Tagalog. Ina mo. Simula ran PH, sabay na nangyari ang mga pangyayari. Piti ko na yung stig pati yung ano. Ilyana. Ano yan? Kevin Tigin. Reg. Kirayan. Pasok. Hindi na kayo get MPS nyo pala. City ah. Malito yung pasok ko ni Pau. Mark, nagbago ba siya? Hindi, yung pa rin yun. O sa paligid malito? Even pa rin pala. Nandiyan ka. Ikaw lang din nagkakaroon eh. Okay dyan. Okay, based on tayo tala. Sa'yo pag okay na kayo na. Base lang. Mga hitat dyan tala. Okay na kayo, men. Tara, yellow. SG base po. Tulak kayo SG base. O, balik opal. Likod. Obal po, obal na lang. Baba ng pasig ito. Obal. Rampage pa. Balik. Rampage lang. Likod nyo. Likod po, rampage lang to. Balik po. Balik po. Kaya pa dyan, pre, base na. Ano? Basag na kuya, basag na. Base na. Base. Dami lang flip pag okay na ito. Larap lang po base. Okay na kayo, men. Tara, yellow. SG base ito. Angat ulit SG base. Angat na SG base. Angat na po SG base. O, baba opal. Balik opal. Meron sa SG base, meron SG base. Balik opal. Obal po. Baba basta ito opal pre. Gitna, pre. Gitna po. Okay, base. Okay, base po. Papo tayo base. Harap lang po base pre. Apak lang kayo ng yellow pre. Apak lang po ng yellow. Apak lang. Please. Apakaganda. Apak po yellow pre. Apak. Tara, pasok. SG base right. Walang papakat sa baba pre. SG base po. Linis agad to. Linis. Angat. Taas pre. Taas. Angat agad. Likod pre. Balik opal. Likod na. Balik opal. Balik opal po. Likod. Babalik pakilikod pre. Likod na. Balik. Okay, base. TS kayo. Base po. Siyo ka TS mo na. Kaya rapap lang po base. Sasakay pag ako nagtento lang. Rapap lang base. Okay na kayo, men? Tara, yellow. PSC base agad. Angat agad SC base. Huwag banda SC base. Banda po SC base. Sige, push po. Angat to lang. Balik opal na. Likod na. Pabalik na po opal. Likod. Balik. Likod na pa ng ganyan. Balik. Balik po. Baba. Okay, base. Napaplang po base pre. Hold down base. Sabi lang ulit pag okay na tol ah. Rampe may siyang po base pre. Apak lang kayo ng yellow to. Tol, apak lang po ah. Tapak po, bilis, tapak agad, hitter pre, tapak po. Tapak. Tara, pasok, PSC base pre, ngayon na po, PSC base agad tol. Angat na po agad, PSC base pre, salubang, tulak po PSC base, salubang po, push. Kaya bandi pataas, angat na. Hit gunner pa kayo mga gilid, angat pa PSC base, alam po, gitna na ng taas, rampage na lang po taas pre. Rampage po sa taas, ibabaw pre, taas. Taas lang po, taas pa kay base. Pag yung abangan yung mga puti pre, pag SCBs kayo mag-i-skill pre. Pag nag-red lang yung tabi nyo tsaka yung skill, huwag yung abangan pre.
Okay, bisa mo po. Okay, hold nyo yung right click pre. Para mag-red agad sa inyo. Sa kanila hindi pa. Okay na ito. Apak-yellow pre, apak-yellow. Apak. Apak agad. Tara, pasok. SCBs, SCBs po. Angat agad, SCBs pre. Angat lang SCBs. SCBs po. Hanggang dulo ng tuloy pre. SCBs po, dulo ng tuloy. Push. Kunin nyo kanan pre, Game bante na kanan pre. Kanan. Right po. Game basta ka dulo na lang pre. Dulo na lang, hita na lang kailangan. Hita na lang po, dulo po. Tong ano mamili ko pa. Okay, base. Walang kailangan pre, hitar lang pre para ma-burst agad. Marunong na hitar lang. Kaya mag-okay na ito lang. Wala pa akong sana yun. Kaya rap lang po base. 1 month. Okay na ito. Tara, yellow. SCBs agad. Angat agad. Tulak na. SCBs pre, push nyo. Dulong tulay ito. Padulong tulay pre, padulong tulay. Pabilis. Dulong tulay po, tulak agad sa dulo. Kaliana, dulo, push. Tulak po dulo, likod pre, likod. Galit tulay. Tuloy ulit. Parang galit tulay. Tuloy, harap tuloy po. Kinatapa lang pre, kaya pa. Gitna, okay, base. Ay po. Wala natin mag-wipe. Wala tayong dito. Okay, base mo. Sabi pag-okay na kami na. Rev up lang po, base. Drop lang. Dito lang kailangan. Sabi pag-okay na to la. Rampe mitch lang. Tara, yellow. SCBs. Angat SCBs. Angat agad. Double time po. Bante po, Kira. Okay, dulo ng tulay. Wala. Wala na rito. Ito, dulo ng tulay. Push agad pre. Dulo ng tulay. Ginagawa mo dyan to pe. Dulo po ng tulay. Abante na. Gitna. Basta ito pre. Barag na. O, balik po. Dito tayo sa skinita nga pre. Dito angat sa bangin pre. Bangin. Bangin agad pre. Bangin. Recover agad. Please. Bangin po. Bangin pre. Recover lang po. Bangin pre. Hold lang. Ano, Jay? Ito na, hassle kuya. Filter to gago. Buso pre. Walang luwa pre. Tingin likod. Pakam yung mikot ha. Walang luwa pre. Tara, lapas na. Kuha na tuloy. Hawak na ako dito. Tara, balik. Balik pa. Yan pa kuya. Apo. Tuloy ulit. Tuloy po. Lapit agad. Tuloy po. Pakil. Nasigaw na kayo, Donald ha. O, balik bangin pre. Balik bangin. Nasigaw na rin gunner. Balik po, bangin. Patay pa sa amin tol. Pareso. Okay, balik pa. Bangin lang tol. Okay na tol. Tara, low res. Low res. Okay, low res lang po tol. Low res lang po ah. Low res lang. Mid ba? Tara, mid na. Tapos kaliwa pre. Panuklin pre ah. Ito magigiliran niya PR pre. Gusto push. Push po, diretso lang pre. Push. Tulak po kabilang sa hagdan galing mid pre. Hagdan pag pasagdan wala na abante na. Kibus ko Donald, kaliwa pa. Lep pa galing enen. As ko pa Kuya Manuel, lep pa na. Enen lang. Penin po, hard lip po, left side. Harap sa bus, pass side. Papabas pa kanya diyan pre base na. Panalo pa kami. Panalo pa kuya. Oo, panalo pa sila. May sindikit na ganun dyan. Okay, base na. Palagi na lang kuya. Basag na kuya. Okay, base. Okay, base po. Buona po base. Para pa po base na siguro mga gunner tsaka extra. Okay na ito. Boy na. Tara, generator. Payanin tayo tol. Payanin. Kaya po, enen tol. Enen push. Sagad enen. Enen po. Harap solar pre. Solar. Bypass Jay ah. Solar pa. Bypass solar. Abante nyo. Pakil. Meron likod. Galing enen pre. Meron dyan. Balik. May gen side. May pa dyan pre. Balik. Likod. Kaya pa. Nasigaw pa pre. Kaya pakil po. Likod. Balik pre. Kaya pa. Puso. Road bus pre. Road bus po. Bas pa. Road side pre ah. Road pa kayo. Bisa. Kaya pa yata to pre. Ginawat ko pa yan. Wood. Okay, wala na. Bisa. Base po. Bulang po base. Apak yellow. Apak lang po ah. Apak lang po, waiting pa pre. Apak lang. Tara, pasok pa, bagay bypass pre. Sorry, may likuran yung rampage pre. Bakit sa rampage pre, may iwan dyan. Bypass na po muna pre. List mo na bypass. Wala pa, solar na.
Solar po, solar. Okay, solar po. Tingin balik bypass pre. Tapal likod bypass. Oy, tapal bypass pre. Balik likod. Busto pre. Busto tapal bypass pre. Okay, tapal pa gilid na lang, gilid po, pakal po, gilid pre. Gilid na lang pagras pa. Ay, yan pre, base na. Sunod na kaya? Kayo pa tayo dyan. Okay, base na. Pabulan po base. Moting 5 PSG galing bus Nag-push na rin na solar. Okay, base na po. Sabi paggawa na ito, apak kayo red. Apak lang po. Walang papasok Apak lang po. Ay, miss ako. Tara, pasok. Low-res tayo, pre. Low-res. Low-res, motor tayo, low-res. Okay, low-res po. Solar pre, nakataligod. Solar nakataligod pre. Solar po, pre. Solar po. Pasagit mo na solar pre. Pasagit po muna solar pre. Alimit ko, mid Galing boy Galing mid po. Balik na kayo. Wood. Balik na wood. Hindi ka na tama. Balik po. Galing mid pre. Tapal mid. Mid po. Meron pa yan pre. Likod po. Okay, base. Yeah, base tayo. Pabu base. Kaya naman lang po base, sabi pag-okay natin. Base. Okay na, men. Generator, low hydro tayo, low hydro. Epen, labante epen to. Angat upper hydro to, upper hydro, upper hydro, tapalikod pre, tapalikod. Okay, tapal lang, angat bakal pre, tapal, rampage pa, ubus, kit, putas. Inside na lang pre, grass pa, gago may bakal pa pre. Likod nyo, galing bakal pre, may umikot, likod, balik, okay, base. Okay, base po, tapo base. Apak lang generator pre. Apak lang generator. Apak lang po. Sa tagad pre, rampage po. Tara, pasok, upper hydro ito. Upper hydro po to, upper hydro. Wala akong makita mamatay dyan sa baba pre. Upper hydro to. Upper hydro. Pakil po upper hydro po. Pakil upper hydro. Balik, galing Noy pre. Balik, galing Noy. Gusto. Galing Noy. Bus. Meron pang sinigit pa, mag-iubos pa, nawat pa. Nawat, pakil, Will lang po, tsaka lightning bolt. Kalawa, manipis ito, pre. Okay, base. Dumating din. Kaya siya pa. Okay, base po. Pag wala mabase, sabi lang ulit, paggawa na ito. Apak lang ulit generator. Apak lang po, wala mo nang papasok. Wala pong papasok, wala. Apak lang po. Tara, pasok, aparadro to, aparadro. Ngayon na po, aparadro. Angat, agad. Wala kayo pre, aparadro. Wala akong makita ng gabang sa baba. Aparadro po, gibati pataas pre. Angat, pabakan nila pre, pabakan. O, balik aparadro. May umangat pa, balik aparadro. Bus pre, aparadro pre, unleash po, aparadro po, bus ako John Maria. Apray po, break generator, tapos aparadro agad. Generator po, tapos aparadro, tapos TH pa, giubos to, ubos. O, apray lang po. Recover tayo aparadro, please, recover pa aparadro. Bakal. Bakal nawat, nagyano. Sa counter pa, pre, pakil. Pakil po, likod, balik aparadro, TH. Meron pa. Likod. Aparadro pa, balik, meron pa aparadro. Balik po. Tara, generator tayo, pre, aparadro agad. Yun sa base po, tol, please, light speed lang po. Tapos wala na, huwag na kayo baba, pre, aparadro tayo. Aparadro po. Aparadro lang po, tapalikod, pre, tapaloy. Ako, nag-game mo. Tapaloy. Loy po, okay, base. Ino mo. Pagawa na tala, pabulang pa base. Rangap lang pa base. Okay na kayo tol. Tara, generator pa, aparadro agad tol, aparadro po, tulak aparadro po, walang abang sa epics pre, aparadro po ang skill, aparadro, ubos po aparadro, kaya ubos aparadro. Aparay lang po, tingin Noy pre, side. Di ba patay epen tol, baba, epen tol, pepen tol, tulak epen po harap sa mid pre, hanggang bigot tayo, agad tulak po, bigot, abante bigot tol. Push na, kanan kay pre, kanan, right, basag na. Bigot na lang po, lata pre, lata. Lata po, tulak po, will po, shaman, will po. Olo MP pa, kaya pa to ang sira pre, pakapush ang sira po. Lower MP, harap low MP, side, okay, base.
base. Kulang mo base. Pa-win ako pre, dami ko ikot nag-hit. Will kayo pre, mga shaman na will po. Sabi baguhan na kami na. Okay na, tol. Para generator po. Lower hydro po. Lower hydro po muna pre. Lower hydro muna linis. Lower hydro. Balik generator. Higit pa, babalik yan. Okay, pakal po generator pre. Generator o mid. Pag kaya pa mid pre. Kaya grass. Hawak yung grass pre. Pakal na lang yung grass pre. Grass. Pakal po right. Right side po. Pakalang pre. Pakalang pa ng grass. Okay, base. Palaging handa sa bakbakan, di makulaan yung mga galawan. Sige, subukan na magkaalaman. Walang gigising ang may sulog sa geno ni X. Sabi lang ulit pag okay na ito. Lada magplang po base. Kasitan pa ni Jay nakachempo, kaya si Waki biglang Okay na tol. Kakaiba aming style, PS ni Beno, kapiling ni Smile, limit ni Mayat ni AI. Hindi ko Okay na kayo, Jake. Generator. Low hydro pre. Paparhydro tayo pre. Paparhydro po. Paparhydro pre. Tingin likod. Tapalikod pre. Tapalikod. Ubus. Tara, baba. Ang generator. Baba na pa dyan. Ubus na to. Parod na lang to. Road. Tulak parod pre. Parod pa po. Ligyo na lang. Ligyo na lang to. Kasi natula na. Generator na lang po. Ligyo na lang to. Generator pre. Generator na lang po. Pasok kayo dyan. Hawak pa namin generator pre. Hawak namin generator. Pasok kayo. Hawak namin tol. Pasok dyan. Pakil low hydro. Pakil po low hydro. Ubus. Pakil po low hydro. Galing nga pre. Galing pa pre. Galing pa pre. Galing pa pre. Pakil pa po. Galing nga pre. Pakil. Galing pa pre. Gonyo. Tapal pa. Ubus po to pre. Ubus low pre. Generator na lang. Generator pa po. Generator po. Apex pre. Latak na lang to. Bago tayo. Generator kay pre. Tapos paparhydro. Generator po. Paparhydro. Ngayon na. Puro na ka generator. Paparhydro. Puro na po generator. Papray na po dito pre. Paparhydro. Rest po. Paparhydro pre. Paparhydro po. Bandera. Latak na lang yun pre. Pakil na po. Pakil. Papray na po. Baka na lang yung mga bagong dating pre. Akit na. Akit po. Nagkabara po sa taas pre. Kuya DR, tomating met. Kuya DR, kanina nakapabuhay dyan. Angat po sa taas pre. Taas pre. Taasang po. Tapaloy pre. Lapit. Lapit po hydro pre. Tapal hydro pre. Lapit kayo po. Subos. Galing po ito pa pre. Pato tumang pre. Pato. Meron pa pato. Kaliwa. Ay, sorry na. Base number. Sabi lang ulit pag-gawa na ito. Lari mo lang pa base. Apak lang kay generator pre. Apak lang generator. Apak lang po ha. Kaya pasok aparhydro agad to. Aparhydro. Pasok agad aparhydro po. Aparhydro to. Angat aparhydro. Angat na. Yun ang abang ina sa mga pre. Aparhydro po. Kaya bati mo taas pre. Kaya pray po. Lilis mo lang gilid pre. Pray po. Atras tayo papakal pre. Atras papakal. Atras agad papakal. Balik aparhydro. Balik aparhydro. Balik po aparhydro. Kaya baba pa dyan pre. Baba pa dyan. Linis pa dyan pre. Push lang pre. Pa dyan. Apake pa dyan. Balik lo hydro. Tapal hydro. Tapal hydro. Balik. Tapal hydro. Tapal hydro. Pangat. Patas pre. Patas. Meron dumaan sa kanan pre. Bypass. Kabilang side na lang po. Kanan niya pre. Kanan. Bypass side na lang pre. Bypass side na lang. Gusto pre. Gago lo hydro. Pasag. Gilid pa. Likod yun lang pre. Likod. Nag-reso lang to pre. Ha. Ayaw niya pre. Base na. Lalo pa kayo dyan tol. Ayaw niya pa. Galigyo na yata dumating dyan. Base. Pabubase. Apak kayo po. Apak lang po ng blue. Apak lang po. Apak lang po. Apak lang pre. Tara blue. Papasok tayo pre. Papasok pre. Angat tayo sa pasi bundok to. Angat sa pasi bundok ka. Pasi bundok pre. Angat pre. Push agad pataas pre. Pataas. Angat po pre. Taas. Push up pre. Basta na to. Dulo. Angat na tawid dito pre. Wala kaliwa ng tubo sa dalam po. Kaliwa. Likod 30. Likod pasag na. Likod. Asira na lang po. Likod asira pre. Balik. Base. Sabi lang ulit pag-okay na ito lang. Okay na kayo men. Tara blue. Papasi pre. Tara tayo pasi pre. Tulak pasi.
Kaya bali passive pre, push na hanggang tubo side tol ah. Kaya tulak po hanggang tubo side, nakataligid na dyan. Kaya tulak po hanggang tubo side, tawid pre, tawid pre, huwag kayo magpapahan sa story, huwag kayo magpapahan sa story. Likod na, balik na, balik na, 30 na po, babalik po, 30 pre, likod na, balik. Likod nyo, okay base. Right po. Base po. Ano ba plan po base? Sabi lang ulit mag-okay na kayo tol ah. Base nga. Okay na kayo men? Tara blue, babae pen by pre, babae pen by pre, babagad. Open by po. Ito low hydro, tulak low hydro, push agad low hydro, walang babalik, push low hydro, walang babalik pre. Walang babalik, tulak po, sige bati na, pasig na, hawak na dulo. Hawak na po dulo, Left dyan ah, dyan. Generator, papir, hawak pa kita pre. Hawak pa kita, gitna, road. Okay, base. Sarap lang po base. Rampe may shampoo. Okay na. Tara blue, bababahay pa yung FN by, baba po, FN by pre. Baba FN by, pakal mo na itong rampage na naiman pre. Mabal tayo pasiglas, angat tayo pasiglas, pre, crashing to pasiglas. Tulagin, gabante, push yo. Hanggang tubo side pre, gabante pa, babas, papagiwan na yung side. Meron pang 30 pre, kaliwa pa. Hita na lang kailangan pre, kaliwa pa. O bangin, ligin bagong portal, balik, pinanggalingan nyo, likod nyo, okay, base. Okay, base lang po, sabi lang ulit pag-gawa na ito lang. Okay, base lang. Okay na kayo, men. Tara generator. Tara low hydro. Weapon tayo. Weapon lang to, level lang ah. Tara 30. 30 pre, pakalagay 30. Finish 30 pre, hanggang passing, tol tayo passing pre. Grass, passing. Meron passing grass pre, ilalim pa ng magaan. Ilalim pa ng magaan, pakil. Papas na. Papasa pre, pass lang. Pakil. Galing pa pass pre, game pa sa to. Push pre, pakil, galawa. 30 road na lang. Kaya pa Jo Maria, 30 road. Kita road. Road po, gagamitin mo yung base. Base po, pabulang po base. Sabi lang ulit pag-awan ng mga tol. Remap lang po base ng base. Generator. Upper hydro gito, upper hydro. Upper hydro lang ah. O, tingin lohay pre, tingin likod pre. Lohay po. Okay, push baba, push na baba. Wala na, pasig ito, baba, pasig ito pre. Balik to, balik upper hydro. Balikas. Balikas. O, tapa lang, hassle. Hassle pa po, kaya pa tapalan pre. Will lang, push po. Pakal baba ko yung beer, pakal. Will lang. Ubos. Okay, baba. Baba, generator, portal gen pala hydro. Portal gen pa pre, nasa bisa, portal gen ko hydro. Angat upper hydro, kitakat pre, tasang po yan, tapalikod pre. Tapal po likod, generator lang po, upper hydro takbo to lang. Upper hydro po takbo, bante. Tapal baba pre, tapal baba, tapal na lang, malikos mo to pre. Grass lang, Apex pa. Apex na po, okay, base na. Base po. Pabulang pa base. Apak lang ulit generator pre ah. Apak lang po sa gen. Apak lang po. Okay na tol. Tara, pasok, upper hydro, angat, upper hydro, angat. Tope, putang na sumigamit ng tope, putang, ina mo ah. Angat pre. Angat po pre, upper hydro. Bakal, tulak sa demi pre, bakal. Bakal, push, harap pre, tama yan, magkasama kayo ni Ray, popo kay Preyas. Okay, base saya. Okay, base po. Remap lang po base pre, Aray ko. Putang na upper hydro na mag-weapon. Okay, pabulang pa base pre. Pwede ka na lumipat kiss pre. Okay na kayo tol.
Tara, generator, pre, generator, upper hydro, gito, upper hydro, angat, upper hydro, push. Paano, pre, linis ka, bakasit, pre, hanggang bakasit pa po, bakal, tulak, bakal, game on, bog, basag, pre, basag, bakal, push na, basag na, tulak na to na, will lang po, shaman, will lang po, o, balik, upper hydro, likod, balik, upper hydro, balik po, upper hydro, latak, bato, harap, side, bato, kaya pa, pre, base na. Base na, Jay. Dumating pa dun si Lady Boy. Bola pa base, sabi ulit pag okay na ito lang. Hold lang po base. Apak kay green, pre, apak green. Apak lang po. Tara, pasok. Paparadro agad doon, paparadro. Paparadro, likod yung pre, paparadro, tulak agad pre. Bakal pa paparadro, tulak agad. Okay lang na to pre. Okay, push. Yeah, paparadro pa mga gilid pre, pakasin mga gilid, hawak ka ng gilid. Okay, pakal paparadro na lang, paparadro side na lang po. Tulak nyo paparadro, okay, basag, pasok tayo pinig. Likod, bakal pre, meron likod, bakal. Balik, bakal po, balik, likod na. Balik ng galingan, likod na po, likod, parang likod, okay, please. Serap lang po base. Sabi lang ulit pag okay na ito, pabulang po base. Base po. Tara, green. Paparadyo tol, wala na akong makikitang maiwan sa bakal Get walang pa pre, bakal road, linis agad, bakal road, kaya pababa. Get walang pababa, o balik baka side pre, balik baka side, pag-ubos, balik baka side pre. Likod, balik baka side, angat, video na lang to pre. Tulak pa paligyon, kayo push. Tulak pa bakal road, abante pa bakal road. Demi pa galing pero Demi likod pre, likod. Alalay pa sa likod, okay, base. Balik ka na ng bakal, bigla akong hinatak pa balik. Ayun. ayaw mag-report ng kasi iyo. Pabulang pa base mga tula, sabi lang ulit pag okay na kayo. Okay na tol. Sa green. Balik sa kasyera pre, balik mo sa kasyera, paparadyo side tol. Kaya bante pa paparadyo tol Pero meron dito sa gilid pre, pakilan na to Nexus Kaya paparadyo, tulak pre, tulak nyo na paparadyo, bante na paparadyo, push na, takatak na yung kaliwa pre. Kaya pakila po, abante na, pasag na, push na po, Phoenix B-side na lang po, Phoenix space po, lalo nakatak na ni Kuya Manuel, Phoenix space. Nice Kuya Manuel, likod na lang po, mga bagong reso pre. Balik po likod pre, mga bagong reso, balik mga bagong reso pre. Mga bagong reso po, likod, bakal pa, may bagong na ding pre, bakal po, bagong na ding, bakal, kaya niya pa dyan pre, base na. Base ba yun? Okay, base po, base. Sabi lang pa pag okay na to, larap lang po base. Okay na men. Tara, green, balik sa kasyera pre. Balik po sa kasyera, tulak agad pre, linis pa, bakal road pre. Bakal road po, linis agad, bakal road pre. Tulak pa bakal road, likod na, pabalik na po sa grass pre, babalik na, portalan natin pre. Balik na po ng galingan, likod na, balik ng galingan na po, likod na po, balik. Balik po, angat pa, taas, parod na lang pre, parod, okay, base. Base po. Kawawa kay Jojo, wala nang nagde-deliver ng gabi, Jo. Yeah, rewap lang po base. Sabi pag okay na kayo men Okay na tol. Okay na pare natin. Generator tayo pre, generator. Tara, penen pa. Ako pa. Enen lang to lang. Uy, bilis, enen lang. Enen po. Ikaw pa rin naiwan to pe. Tara, bypass sa exclusive pre. Bypass exclusive. Live ka pa? Tara, balik, bababypass pre, bababypass. Baba. Balik, opal na po, angat na po, obal pre, angat na po, obal. Angat na po, pasig na, obal po, hita na lang kita pre, hita na lang. Pakikil, ubos na, rest agad. Baba po, bypass pre, yellow po, tapos bababypass na sa base. Yellow po, tapos babagyad bypass pre, bypass. Ano pre, ubos na. Ubos mo na kayo, Eman, ubos na to, wala na to, latak na to pre, baka bago natin na lang to. Kaya pakil po, bypass agad tol, yellow na, bababypass. Yellow po, babagyad bypass pre. Dali, set kayo dito sa tagad pre, sa tagad set po agad. Set po, walang angat ng obal Okay, bypassan po Bypassan po pre,
Angat obal ulit pre, obal, abante pa obal pre, abante pa obal, angat obal. Push obal pre, push obal, PSBs pre, kaliwa PSBs muna tol. Kaliwa po, PSBs lang po muna. PSBs na po, kanan na, obal na po, paikot na po obal pre, paikot na po, obal po, QC na po ah. Paikot pre, kanan pa, right pa. Gitna, okay base. Okay, base po. Okay, pabulang mo base. Sabi lang po rin, pag-awan ng mga talo. Lawak lang base. Okay na, men. Tara, blue. Babae pen by. O, tara, balik pasi, pre. Ngayon na po, pasi. Balik pa pasi, tulak pa pasi. Ngayon na po, pre. Tulak pa pasi, pakalagay, pre. Pakil pa pasi. Push na. Patoro side, pre. Tulak pa toro side, pre. Tulak pa patoro side. Patoro side na po. Abandi na patoro side, pre. Bakit pa patoro side? Ngayon, tubo. Tubo na po, tubo. Road na lang. Hita na lang sa road, pre. Road side po, nakatulong na to. Porta side, tulak pa porta side, pre. Porta side. Pasaya yung tubo to, tubo, porta side. Tulak pa, kulungan side pa. Tubo, kulungan side. Dito na lang, kailangan dito nakatayo na lang to mga to, pre. Kanan nyo, hitter po, kulungan side. Kanan. Right. O, meron likod yung pre. Halin na likod. Okay, base. Parag na lang ganyan po, pre. Base. Ang na base. Okay, harap lang pa base. Okay, hold lang pa base. Ang lang base. Okay na, tol. Tara, blue. Babae pen by. Heaven by, babagay, heaven by, pre. Baba po, heaven by, pre. O, tapal kuras, balik. Bumababalik yung pre. Balik. Lapit po, angatin nyo na, pre. Angatin nyo na. Hanggang mid pre. Angatin nyo na. Reso patay, pre. Reso agad. O, babaulit, pre. Babaulit, pre. Angat ulit, angat na. Pagras, angat na. Angat na pa, pre. Patore, angat na. Kung na pa patore, pre. Push na. Papasin na. Sa lubang, pre. Grass. Angat sa grass, pre. Kanan nyo, pre. Kanan, right na lang. Right po. Gawin, may record. Okay, base. Galing pa. Okay, base po. Yeah, rebak lang po base. Sabi pag okay na ito lang. Rebak lang base. Okay na, men. Try yellow. SC base muna, pre. Atras mo muna SC base. O, tara, balik na papawal, pre. Pakali mo na itong hawak kong prata, pre. Hanggang C5 po. C5 po. Tulak C5, pre. C5. Angat C5, pre. Abante C5. Angat. Push. Bangin. Bangin, pre. Angat C5, pre. Angat C5, tol. Angat po C5, pre. Angat. C5, pre. Kaliwa pa. Grass na lang, pre. Grass. Bagong porta na lang, pre. Front. Pre. C5, pre. C6. Likod QC. Kanin QC. Hustle, pre. Likod. Balik. Bagong portal. Balik mo. Nakapen. Grass. Grass po. Pag grass yung grass. Kaya nyo. Pre. Okay, base. Wala pa base. Sabi lang ba mag-okay ng mga talo. Base. Okay na, men. Yellow. Pasiba bullet, pre. Bababay, pre. Balik. Obal lang po, pre. Obal lang po. Siligit mo na, pre. Obal po. Merong obal, pre. Obal po. Kartas lang. Taas. Obal, pre. Taas na lang. Taas po. PSB side. Kalawa. Kalawa nyo. Left side po. PSB side. Left nyo. Okay, base po. Wala pa base. Sabi lang mapag okay na ito lang. Okay na. Damage po. Wait lang, damage ako kaya ito. Base lang, pre. Wala pa shaman namin. Wait lang. Talaga ng Irish.
Kagulo pa rin. Yellow. PSC base pre. Tulak PSC base pre. PSC base pa muna. PSC base muna. SC base po. Angat muna SC base pre. Angat SC base. Bakit bumababa Lisa? Luna. Bakit bumababa Idoy? Bakit bumababa Idoy? Queer. Bakit bumabalik? Sinabi ko SC base lang. SC base po. SC base ang pre. Hindi ko pa kayo pinapabalik. SC base ang po. O tara mapakobal. Ngayon na po mapakobal pre. Mapakobal. Nakay po ba pre? Mapakobal pre. Mapakobal. Push mo ba pre? Obal po. Linis agad. Obal po. Gilid na lang. Okay, baba, sige to, gilid na lang, pakil po. Nakakata na, titi pa, pakil pa, okay, base. SCB isang naman ko, pag nasa okay lang kayo. Pag SCB isang sabi naman pagbabalik eh. Hindi nyo kailangan nun na antol. Rap lang po base. Ano magpapatay niyan eh. Kaya pag-okay na ulit kettle ah. Paano? Tara generator, kabila pa generator po. Kaya penen po. Enen lang to, enen lang ah. O tara, balik yan. Balik yan. Palo hydro, sige, sakit palo hydro, Sakit ang palo hydro, push, kanan pre, palo hydro, kanan. Net po, hanggang Epen, dito na kayo pre, abutan na kayo. Hanggang Epen po, dito na galing din, balik na po, likod na lang po, babalik po generator side, balik po gen side, balik, okay, base. Base. Sabi lang po pag okay ng mga tol ah. Pabulang po base. Okay na men. Blue. Baba po Epen bahay. Epen bahay lang po pre. Ito bigot makakatya pre. Palo hydro trap. Tulak hydro pre. Sakit hydro pre. Balik na palo hydro po. Hanggang generator. Tulak na pa dyan pre. Hanggang dyan. Sakit generator pre. Sakit na pa generator. Lagot kami dito. Generator muna. Generator po. Balik na po. Babalik na po. Epen. Likod na. Temikat pag nalimid. Likod. Balik po. Likod pa. Okay, base na. Base po. Serve lang base. Sabi lang po pag okay na mga tol ah. Okay na men. Okay na. Durami tayo pre, mid ko, penen labas pre, no clean labas po labas pre, no clean po pre, no clean, labas enen, yan na po, enen po, linis, enen po, hanggang dyan, yan na po, pagyan, tulak pa dyan, generator na po, banda generator na po, tulak pa dyan, game push, kanan pre, road, hydro, banda po, kanan pa, i-push mo na pre, yung mga red lang mo na target nyo pre, yung mga red lang mo, kilalayo pre, pasag pa to, pasag pa pre, wag din naman ready sa TD na lang po RPT pre, harap po sa TD na lang, harap nyo pre, any side, ligid pa, okay, please. Sarap lang base. Sabi lang po ulit pag okay na ito lang. Base lang. Okay na men. Marami tayo mid ko. Labas sa low resi pre. Likod nyo. Labas pa low resi pre. Labas pa low resi pre. Okay, second DB tayo. Second DB. Okay, second DB lang pa to lang. Ah. Tara, baba thermal. Patora pre hanggang lawa. Okay, push pre hanggang lawa. Babagad. Okay, pre, baba hanggang lawa. Baba to pre. Story pre. Nakakalikod natin pre. Okay, pagal. Gitna. Okay, base. Okay, base po. Kaya pag okay na pala. Red. Taxi gas, kaliwa pre. Walang pag-ito kaliwa pre. Taxi gas.
Taxi gas po. Taxi gas po. Game, taxi gas. Tara, turo tayo paterma, pre. Tulak paterma. Road lang ang anti sa road, pre. Bandi po sa road, pre. Bandi sa road. Tulak pa road. Bandi nyo, road side po. Angat, palawa, pre. Angat, ano na lang to, pre. Loko na lang to. Dito lang yung pre. Kanan. Right pa. Basta to, pre. Kanan. Grass. Likod nyo. Galing likod nyo. Balik portalan natin, pre. Portalan side natin. Balik po, portalan side natin. Iubos ko yata ako yung Manuel. Likod nyo. Portalan side po. Pumapang katlas dyan, pre. Kaya niya pa dyan. Base na. Okay, base na. Buwan na po, base. Yan, wala po base. Okay na, tol. Tara, red, balik, baba, taxi grass, pre. Taxi grass na nga. Baba, taxi grass, pre, baba po, taxi grass, pakil. Harap Lawa Road, pre, harap po sa Lawa Road. Lawa Road po, abante po sa Lawa Road, pre. O, likod daw, meron to, likod, pre, balik, likod, meron likod yung pre. Kalimportan natin, balik, likod, balik po. Likod, okay, base. Ginagawa mo doon kuya Ray, puta nasa loob ko na ng taxi. Grabe yan, to, base. Okay, pag okay na, harap lang po, base. Okay na, men. Tara, red. Thermal muna, pre. TN. Nangat muna, pre. TN, palempi. Tol, palempi, mangat nyo. Palempi, pre. Galing mid, batak muna, pre. Pakil muna. Lempi, sumidatak mo ni Kuya Kim, pre. O, travel tayo, balik. Patermal na, pre. Papatermal na. Tulak papatermal, pre. Linis. Tulak patore, pre. Pababa, Tino, ligyo na lang to. Grass po, hitar na lang kailangan, pre. Grass po. Travel tayo, lempi. Break lempi, nataparan namin to. Balik po, lempi, nataparan to. Break lempi side, pre. Break po, lempi side. Sa mid, TN. Hawak pa nito sa likod, Ituloy. Okay, base. Bulang base. Kayang doy, hindi na silaw, kala ko masilaw. Okay, base. Misa na lahat yun, Franklin yun. Tayo pag okay na tala. Natanggal na doon yung gagawa ni Ginso. Red, lempi. Abanda yung lempi, pre. Abanda lempi. Lempi po. Pakalagad lempi to, lalo lempi. Lempi po. Tapaligod, pre. TN. Galing mid. Natapalan mid, pre. Natapalan po mid, pre. Pakil. Natapalan mid, pre. Termalin. Pakil. O, meron na likod. Galing TN. Likod na. Balik. Likod na po. Likod. Balik po. Okay, Bulang po, base. Sabi lang po pag okay na kayo, wala. Harap lang base. Okay na. Tara, red. Palo MP. Abanda yung low MP. Abanda po low MP, pre. Akala dito, Ang EPN tayo to. Lagi linis po. Linis ang low MP. Pag palinis po. Yung second EPN, pre. EPN. O, balik na. Likod na. Balik. TN. Galing TN. Balik TN. Balik TN. TN po. Kano kayo, pre. Nakatak na sa kanan, pre. Nakatak na road. Bakit po? Balik mid. Tapal mid. Likod. Galing mid. Balik po. Galing mid. Balik mid. Likod nyo. Balik po. Galing mid po. Pinanggalingan nyo. Balik. Okay, base. Bulang mo, base. Hindi pa shit time dun Hero lang po, base tayo pag okay na mga base. Okay na tayo. Tara, red. Low MP, good, pre. Tulak low MP. Palo rempi. Yeah, palo rempi to, low MP lang. Low MP lang po. Sabit mo na kayo dito, low MP. Uy, low MP na po. O, trama ko tayo, lubak, tol. Lubak, pre. Mataling ito mga Lubak po. Taxi grass na. Taxi grass po, patermal tayo, tara. Tulak termal, pre. Hanggang lawa, pre. Hanggang lawa road, hanggang lawa grass, pre. Lawa pa. Kaya bante po sa ganyan lawa. Patore na, pre. Angat patore, pre. TN, harap TN, pre. Tapal TN, natakatak TN, pre. Natakatak TN side, angat TN side, pre.
Tingin side po, abandon nyo, kanan pa, road, kaya pa pre. O kaliwa, grass, balik sa grass pre, balik sa grass. Grass pa, okay, base. Base. Rev up lang po base. Sabi lang po ulit pag okay na kayo mga tala. Base lang. Hindi lang nandito sa parking. Okay na kayo, men. Tara, red. Low MP muna to, low MP. Low MP po muna. Basta, balik na team. Tiin na po, tiin. Tiin po, babater mo. Tulak pa tore, pababa ang galaw, pre. Ibaba po ang galaw, push. Kaya batin nyo. Wala na, kanan. Pasok na yung grass, pre. Kanan na po, right. Papapalawa, pre. Tawis tore. Tuloy na. Gigit na kayo, pre. Nakikita kayo, eh. Kanan na, pre. Angat sa sarod. Patuloy na po. Tulak patuloy. Patora sa ito. Tulak patore. Patora sa ito. Angat nyo. Patore pa. Abante pa. Kaya niya pa dyan, pre. Base na. Base na last flash. Okay, base. Dalawang rush pa to. Okay, base po. Okay, babulang po base. Drop out. Tahan lang po base. Sabi pag okay na keme na. Tara, red. Taxi grass, ay pre. Baba taxi grass, pre. Baba taxi grass. Polinis po na taxi grass, pre. Linis pa muna taxi grass. Taxi pa. Wala na, terman na, papaterman na, pre. Papaterman na, pre. Angat. Ang galawa, pre. Galawa. Palawa. Pag gagawin Ito sa naman. Likod daw. Balik. Okay, base. Last flash tayo, pre. Okay, base. Last flash pa, pre, ha. Bawa na, tolerang pa image yan pa, tapos red na, red na, paterman, pre. Red po, paterman, pre. Go na, last flash po. Go na, patulak po. Tulak po, pre. Patore side, pre. Push yun na. Dito. May ulit 10. Ikaw mag-extreme 10, Jom.